ADP 160. Laharnya ini kayaknya nih, lahar pulinya. Kita coba ganti lahar pulinya. Kita buka. Yang kalian harus dipersiapkan kunci L, shock 19, kunci speednya, dan kunci 8. Kita buka. Kita putar-putar dulu. Wow, pernah ngalamin gak guys kalian ADP 160? Ini kondisi 2 tahun. Kita buka dulu bautnya. Putar lagi. Kita coba tanpa ini. Coba kita tanpa puli. Oh, ternyata halus guys. Bukan lahar yang di rasio, berarti lahar yang ini. Lahar yang ini yang haus. Lahar yang ini. Bukan lahar gigi rasio, tapi lahar memang lahar yang ini. Kita buka ya guys. Kita keluarin lahar bambunya dulu guys. Kita ukurannya 20 kali 29 kali 18. Pastikan dulu. PNP guys, PNP. Kalau untuk lahar ininya itu 69202.
buat ADP 160 ya guys. Kita keluarin dulu ini, baru kita pasang yang baru. Nanti gimana suaranya. Jangan terbalik ya. Halusnya halus. Cuma lar bambunya aja. Kalian bersihkan pakai sabun, kalau saya sih pakai sabun colek. Dan jangan lupa ini ya, dan lap-lap ke tisu biar nggak ada bekas grease yang ke sini. Nanti selip motornya. Yuk kita pasang. Lap pakai kan. Kalau saya pakai tisu itu kan mengandung karbon, jadi menghilangkan sisa-sisa minyak atau sisa grease.
guys, tapi panjangnya belum masukin. Mohon maaf banget, panjangnya belum masuk guys, mohon maaf. Maklum belum ngopi nih. Sebelum pasang blok seperti kita nyalain dulu motor. Udah enakan guys, halus. Halus kan? Dengeran nggak? Iketin ya kameranya. Tadi kan diginiin kasar loh, sekarang halus. Oke ya. Mungkin segitu aja dulu. Mohon maaf jika ada kesalahan. Di sini kami hanya belajar, bukan maksud untuk menggurui, dan ini saya hanya berbagi pengalaman aja. Ternyata di ADB 160 ada suara kasar atau ngorok. Ternyata di bagian cuman saya ganti ini aja, nggak semuanya saya ganti karena memang kondisi motor baru 5.000 km. Jadi biasanya sih sekitar 3 tahun baru suara lahar ini baru kasar. Oke, segitu adanya. Terima kasih yang udah nonton. Jangan lupa like, comment, and subscribe.